Lato destro! Io ando nell'aeroporto E' Mike! E' Kille! Alla! Andonelli! Non è rizzo! Ma no! Toto e Peppino! Toto e Peppino! E' come quelli da dire? Ma no, ma ero così pare di conoscere questa maglietta Invece delle quei flyers Toto e Peppino! Eccoci! Oh, comunque c'ha ragione il piccolo la maglietta che ti ho dato a te S La vecchia era pure S Eeeh... Facciamo il caldo, facciamo il cegno Hola Mike! Hola! Buenas viaggios! Buenas viaggios! Senti, mi riprenda pure! Mi riprenda... Mi riprenda per il mio... Diggielo tu! Non mi suggerite niente! Auguragli un buon viaggios! Buenas nocias amiggios! Amiggios! Fatti la 180 a scala 180 180 E' il 360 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 Sono venuto da schietare in questa piazza E' bella perchè è un po' in discesa Adesso una spinta e via Amo! Ok, ma puoi andare, già lo sai, ci puoi mangiare E' il 90 E' il 360 Eeeh! E' il è il bagno Una volta è inoltre Il 360 E' il 40 E' il 360 E' il 360 E' il 360 Ernesto E' il 360 E' un 360 E' il 360 E' il 360 E' sto carro di buo, carrozzone. Allora, non c'è un problema, ma devi che un bagno.